Pi kwan palutien anyera, remi chunya chalo ng'we ma kweri diao chego. Lobo, la bomon, chot chalo ya manumu. Lobo, kono be ki choke ken, kono luba peo yelo kome ka chwe no mon. Dira ma ki chwe kere ki mon papate tie. Mona ye lobo. Tong gweno, kere bume lach ma yit liech, pe umulu tieno gweno, loe buong. Dok la cho, kari koro kwek ma miero tie, pe doro lutieno yeng. Mona ye lobo. Kai punyo la tien nyago, no e punyo wi lobo long. Liedi, kari dong bit romene, pe ton yat. Dak la tong, kari dong tek nining, pe lielo wich. Wan wen watiki tija tia. Kade nyaga, unyo wubi. Kwan lobo keto chwin. Dong, ka pe penyo pe beru la cho, che gwake bulldog mon. Peni ka kinywele kare pero, no in la pero. Unyo ka kinywele kare chan, no in la chan. Anyimi, ina ye yubo kichi. Wachulu lutena nyere gang kwan. Waneno ni gukwano. Wachuko chwingi, pian yej gidwong. Gwako gang bene miero gin. Pidi miero en gena chelli. Wado bene miero gin. Cho neno gikilai dog gikun wakwan bene miero gin. In la cho moni makwano remini, mi kar kilo tena nyer padano kwan. Iwinyu ni ninka mega yeke lanyo. Unyo kapa umere yeke nyuaro. Wek lo tena padano kwan ba. Umako uno kwan lo tena nyera. Gweno kono dong kake chwako, tien bolo yibe wa idogo gwang. Widi, kia degi ni mapeye chalo patulni. Gwake yua chinchoi kumi tek. Tono kore mapuro nyoro chalo wiyo bwoli, bi yuano yere mori kila kala kidi. Pingo pe makwan wek digi maje kony lobo. Kumi ka ilo tutwal, bitingu yere lok. Yenyo tich kono kit mayot kere kai beru nyaka mokwano. Cho adi matika puu ki digi ridi ngegi. Pe buon lutiena nyera. Kai tamo ni pegitwero. Nen be pa kwan ki kum kanon Dr. Gladys Oyat. Mego jinyo chwinye. Utiro kwan ne rom me PhD wakimwaka neni. Mama tono ngura tona kaworo. Wacho penywaro. Chung ni kingi lo ada ka wajo. Ada pe poro ki doge. Mego pe jenge kum gin madie. Mona ye lobo ya. Ochulu won lutiena nyera gang kwan. Nyom kombeti, wele mete lupe ke ruam kwani. Kapudi biebo ni mai chulo ni chulo riake pachoge. Ko inen gin mo bi mako ching nyeri. Wot pangati mo bi po di kalli chalo nyako. Kay nuang ka chula nyeri ni gangkwan, yo gangu bidin chalo yo limu. Anga ko miero gaero ngin na pengio pokorach kibe. Wachulo unu lutiena nyeri gangkwan, wekla chen gunyu aliwali kwa imariak pia nyima be pelobua. Apoyo. Man Lord Pauchaya, Robert Chris.